napha phezulu. Hayi kumnandi kulena indawo le. Awubheke nje. Sinyele wardrobe la. Uma sinyele wardrobe siyonya. Ngene wardrobe iyonya. Awulayite lapha, awulayite ngapha lapha. Ulayite la wardrobe. Hayi wardrobe zalapha ziyashisa. Sisiyabantu. Phela into ebhaliwe ungakhohlwa ukuveza la lento ebhaliwe ngala. Iphela. Yeah. Hey. Uneka vela konke. Ningagcima sesitaliyani ngizangixelela ke ngesilungu bakuthwana. Ngelinye ixesha. Yo. Flash usetholete wardrobe. Noma impahla ziphi? Noma impahla bazibeke kuphi ngamanje la? Impahla. Impahla. Phela singaphakathi wardrobe. Kaloku impahla babazilanda kwenye indawo bazifaka wardrobe xa bezazinika ngoba egqiba ohlamba. Bazibeka. Abazibeki babahlala nazo. Nonke indawo yempahla ziyaheba. Yona le ndawo yempahla. Nansi eqala impahla yona ile. Le. Yeah. Apha bayazihlamba ifasikho yokuhlamba impahla. Bayahlamba. Bahlamba bona. Bayazihlamba. Bona. Kaloku bayazihlamba ndithi. Bahlamba bona noma? Ndithi impahla ndithi bazifaka ekomini bathi bayazihlamba ke ngoku. Bayazihlamba. Indawo yokuthi bayazihlamba. Indawo yokuba bazihlambe. Bazihlambela kuyo. Bazihlambe bona zona bazihlambe bebona. Bahlambe zona bona. Zingaba nezihlanjwa. Zihlanjwa zingaba nezihlanjwa zimpahla ndithi ezihlanjwa ngabo. Bona bahlamba bayazihlamba ke ngoku. Bahlamba impahla phinde bazihlambe bona. Bazihlamba bona. Bona batima, bona bazihlamba ngabo. Bona. Zona bazihlambe ngabo. Ngapha kuhlamba bona, ngapha kuhlamba bona. Apha kuhlamba bona, bahlamba impahla. Apha kuhlamba bona, behlamba bona. So bazihlamba ngapha zona bona bazihlamba ngapha bona. Bazihlamba ngapha. Bona. Baphinde bazihlambe ngapha. Bona ke. Bona nangapha ngabo bahlamba. Ngabo bazihlamba. Azizihlambi zihlanjwa ngabo. Ngabo abazihlambayo. Bazohlamba ngapha. Hlamba bona ngapha. Bezihlamba bona. Jodi bona basihlambela ngapha bona. Bazihlambe lapha bona. Basihlambe lapha. Yeah.